Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng rìò bóy angni wa we kà go dòng taq dvtit tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Deni October 1 ni nø shànshér vsvng rìò bóy angni angmaq dvpvt vjú røt nø angmaq nvng vtoq vtip we angni wa nø Katolik sasvna kèní mvcvtshì we gø íe. Shànshér vsvng rì wa we nø Paradisu mungzøl we shvrà taq Gvray ang nvng tiqdø kø̀mzøp dø dvciq lvpat v́l lú nò we vsvng rì íe. Werì yv́ng kèní tiqmaq nø shvngø̀mréí dvrá shv̀ng mvcvtshì we í nø tiqmaq nø Gvray ang tiq gǿ taqkèní wa shá lú nò we rì íe. Dvtan lèga 22 tut 5 ciq taq wekvt kèní pukaq yaqdø̀ng màvl lòng angmaq nø svmi gwìng gá lòng gø nv̀m gá lòng gø zøm mvdv̀ng lòng pàwálv́m wani Vkàngpè Gvray nø angmaqò gá lòng íòe. Angmaq nø dvciq lvpat koqkv́m wáshì longe wa nø vrū yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Wedøni angmaqí nø Gvray ang mv́r svng chvpdvp yv́ng lú nò nø noqngø̀m lú ngòe. Angmaq dvhø̀ taqkèní shànshér vtvng we muqlàng dvzv́rrìò koqkv́m mè Mari svng gø dvgùng shvring daqòe. Nøngmaq shvngbe svng gø wedø shànshér vsvng rì ílv́m ègoì we íe. We shànshér vsvng rì tiqmaq nø dvrá we tvrà taq shvt vhǿ mò nø tiqmaq nø vpǿ shvring vdu we bv̀nlì laqyà rì nvng tiqmaq taq nø tiqdá vsvng rì kaq shvlá vtvng vpnúngshì nø tuqbum dvbvnga weí shànshér vsvng rì wa nø bø̀ngshv̀ng we íe. Mungkaq tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.